le thama Nthabiseng a ka I'm sorry thama le thama ka I'm sorry thama hey Nthabiseng ka ntena ke kopa maitshwarelo ha ile re go tlhaloganye sekgowa ke kopa maitshwarelo thama ha ke batla go bua sepelo yana gompieno eng teng mo ntlong ya gamang Nthabiseng ke go tlhaletse re pentele ke ga my uncle ankela gago ene wa bara dipenti khata ma pentele ke ampope go bua nne re se a ke re ngwaneng yona setogolo sa me o na ntšhekile mo rape wa wana go re na tshameka ka mempope penti ampope be wala montuwa wa ene ke batleditse ke ba bolela ke wa ra ke re yela ka re ngwaneng yana lo no togetse penti ampope montu yona to thangele mosedi wa me bona hele re go iregale mpope ka itse re khanza thama go siame Nthabiseng kopa maitshwarelo retse ke kopa winch thama kopa intshwarelo thama kopa intshwarelo Nthabiseng retse Nthabiseng o heto wena kwa ka ntwa nka rata ke go rapela thata na gore nka rata ke go rapela thata wa itse re mala ba kitetse di message tsa go le late ga tema late o thong ka re microwave yo ga tema late o ga thong ka re drama la mala ba kitelo ntshita ka ene wa itse re mala ba kitetse ntshita ene ke go itshwarela wa yona sa batho go itshwarela nama ke ra gore mala o ntshitile ene ke tsere wena late o go irile eng ya mona go ene le ntse le ntshita ene late o nkile ka bona bore go ba late le bo kukurugilana ha ke tsere na go ireng wa bona go sam it's over go sam le tsa go nela attention it's over it's over it's over go hedile wa ira na ska ba ama pele a ke mano belwana no sendetse best friend aga message mo lela gore yewe o mo rata thata na ho nthabi best friend wa itse ska batla go ipha ha re mo le ne ile phoso ne ke mo prenka kwa to ne ke mo prenka ne kwa to tshekora ne ke best friend na ga go tama so man so go mo le ne ile phoso so gona phoso a sepe sa bona ga gona dilo tse nna ke so re tama wa so re tama Nthabiseng so re tama so tam Nthabiseng we reza kanto wenga orta go iphapisana bona nako ya cha wa itse reza wa itse maloba ne ke sometse go isomola ke phakela maloba ke sometse go isomola motsegare ka kwa ke tsenya gape bo ba o intsha le maitse wa gape bo ke wa ke somela go isomola no isomola le ene ke go itshwara gape ke go bona ke ra ke ga ke rate motho reng ke tsentsa ba intsha wa bona ane ke sa re ke go itshwara wa bona it's over why wona o irayalo why ke tsenya wena o intsa sorry why ke go bolela re phone ile di ngalo re charge ene phone ile ke le gore ke hirisa for business o ke tsenya mo charging wa nota o isomola o isomola le ska bara ke nna ke batla go tshega go bolela gore ke na le call important le gore ke santsa re ke le so nna ke na le call tse important ya ka kwa ngalla tsone di etse ska ene ke ngadile ka nte yana ke mo sa nne ha tshela re bua di khana gore o na le molato le nna ke na le so a go ntsalo ka re motho a mele nna ke motho a gore tshwantse re nna ha se tse khanye re be mo tafoleng re buisana wana ya botla mo khane ka di khanyana tsa nya Nthabiseng o tsona ke plan gore nna ke plan gore nna lo yana ka re batho le diphoso re ka ira motshelo wa diphoso wa bona mo ene gore gona ana ke irile phoso wa intshwarela next time ke motshelo wa gago ke tshella wena o ira phoso engwe le ngwe e batla le nna ke go itshwarela kana ba nela gore batho ba re lebile batho ba re shena me ona le itame yona mayelo yo o ntena mo maso wa bona tertsa me mona re go bua le dikgantse mo le ito ke ta ene ke ta mo donora le itinyane le gore mmela